Biotisho ang iyaki Faith Nashipai. Ore biotisho naa eng'uarrata e pooki ng'ae. Notoreki nanu Faith Nashipai anaake kiimaki imbaa e biotisho, aa biotisho osesen lino makeon wenoltiren lino. Kiimaki moyiaritin naapaasha, nayaki sii ilang'eni arriyak te siai e biotisho likiliki nikiutaa eramatare osesen lino pooki olong tiatua Enchipai TV. Enchipai TV, emeloni oormaasai. Olaing'urani lai le Nchipai TV, ore naa kigira aapuo dukuya aikilikuanishore oldakitari lang Isaac. Tadamu naa ajo indim ake anoto iyiook tenkoitoi oloing'ang'e aa Facebook Enchipai TV, IG Enchipai TV, Twitter Enchipai TV. Nikiata sii nambai esimu nindim ake atoosho teniata entoki niyieu niliki oldakitari lang ashu aikilikuan naa olmosori naapishana nabo ile, ile naudo, ile naudo, ile naudo. Uh, daktari, Yes. igira nai aimaki imbaa naisababisha ena moyian. Eh. Amaa nai teneeta oltung'ani ina moyian, kai iko tenebaki ashu kaa baare etum? Eh, ore embaata oltung'ani oota ena moyian naa eh, enaa naaji nikiimakita kitejo naaji keeta mpukunot Napaasha. naara ong'uan napaasha. Nikitejo naaji eh, ore naa empukunoto edukuya naa eh, ore sii irbulabul lenyenak naa kiko inji naaji aikaja apaasha Apaasha. penyo. Ore naa etii ina, ore enedukuya eh, infection kenare naa ilo sipitali, ore piilo sipitali tenkaraki naa lelo bulabul amu kisumbuanisho sininye naa ketii emion naa idol ajo ore osesen kenyamal osesen nilo sipitali. Ore piilo sipitali neipimi, ore peipimi aajo eh, ina moyian iyata eh, oolairakuj ashu infection oolairakuj naa eh, kipimai. Ina oshi peejokini oltung'ani Peepuoi eh, aipim. peepuoi aipim inkulak. Naa ore inkulak kepuoi aipim aajo kainyoo itayio ilairakuj nemenare neitayu ashu kalo chafu otii nyoo otii ilairakuj. Ore ake pee eipimi neipimi aadol ajo ketii nyoo ketii infection. Ore ake peetumi infection naa kikoni aja keetae olchani likibakieki. Kibakieki antibiotics neetae sii ake steroids amu keetae Teneeku naa teneeku kuna infections Ehe. kuna infections naa nejia ikoni tenikoni aja Tenebaki. Tenebaki nena nebaki oltung'ani naa ore nena infection naa kelotu nikaja neishunye tenaa matejo naaji isoito otii eh, ilairakuj naa kepuoi aikaja kepuoi aitayu ashu ketii olchani oishori mikuna aja Piitayu. Piitayu itoning'o neeku ina embaare naa tenaa emoyian sii naaji matejo ena ena naaji enooltasati nikoni aja nebaki Nebaki. pee etum osesen aikuna aja pee etum ilairakuj ataasisho aitobiraki naa tenaa aa, naaji matejo eh, ketii isoito irkulet naa kikoni sininche kebaki aitayu niwuang'ieki ina toki nagira ayau nyoo ayau ina moyian. Neeku taa ore nena infection naa nejia ikoni tenikoni aja tenebaki. Naa ore sii aitoki tenaa acute kidney failure naa enenkiti rishata naaji kitejo ina tenaa eh, ketii eh, entoki nayawua tenaa osarge oibukori tenaa etawee oltung'ani naa neponikini osarge aikoni aja aasioki. Naa tenitoki sii tenaa enkare eitu eok metaa dehydrated neponikini nyoo neponikini enkare. Tenaa ketii poisons otooko oltung'ani naa kikoni aja kishori irkeek ashu ikoni enkare mituku nyoo mitayu lolo ilo chafu aikuna aja. Neeku ore sababu nayawua tenaa acute kidney failure naa kikoni aja kebaki. Ore sii ena siai e chronic kidney failure kitejo naaji keyau kunda kulie kuna moyiaritin kuna pukunot kidim ayau nyoo chronic. Eh, ore naaji enkae bae naaji neitu kiimaki tenguton ore oshi chronic failure kesesh aa ore iltung'anak ootum naa iltung'anak oota ena moyian e diabetes oltung'anak sii oota emoyian e pressure hypertension. Neeku tenitobikoko pressure erishata naado, ore oshi entoki nikiure tooltung'anak oota pressure naa ekiure aajo ore te baadaye naa keponu ilairakuj ataa mikaja Measisho. Measisho esiai. Amu ore pressure sii oshi osesen loltung'ani naa ore ilairakuj naa keeta esiai naas te pressure nyoo oltung'ani. Neeku ore naa peesapuku pressure enkata naado neitu ikontroli ena pressure neitu itobiri ena pressure naa kiinyial ilairakuj metaa meesisho nyoo, meesisho ilairakuj. Ore sii aitoki ena siai esukari naa kiinyial ilairakuj. Keponu ake ore ena kitejo enkishushungi oshi ilairakuj naa kelotu ake ometaa ninyiala ena kishushungi oolairakuj naa ena siai e diabetes naikaja, nainyial. Neeku tenaa chronic metaa meesisho ilairakuj pii, ore naaji enkoitoi nanare naa tenaa ira oltung'ani oota ena moyian e diabetes naa kenare naa iwok irkeek enaa enikinkaja, Nikinjokini metaa milep esukari amu ketii taa iltung'anak laa tenejo ore esukari enye kilep taata etadoyie naa kinyal inyoo, kinyal ilairakuj. Ore sii aitoki pressure sii aitoki teneeta oltung'ani pressure naa kenare neok irkeek pitadori pressure amu ore terishata nemeado teneitu ias ina naa kelotu ometaa measisho nyoo, measisho ilairakuj ninyala ilairakuj pii. Ee. Aha, itejo taa keetae nena infections neetae enoshi kata nemeasisho pii. Mekure easisho ilairakuj. Kaa rishata amaa naaji teneeku kebaiki oltung'ani, amaa oltung'ani loota ina moyian for 6 months ashu 10 months ashu one year. Ore pee ebaiki erishata e 3 months, 6 months naa etaa kegira aaku chronic. Etaa chronic. Naa meyieu nebikoki oltung'ani nyoo, imoyiaritin. Ore enaa ena moyian naji ene diabetes neme olairakuj obo oikaja, oinyiala amu osesen naa muj nyoo, loota shida, oota shida. Naa kelo ometaa ore ilairakuj pokira aare nikaja, ninyiala. Ore esiai sii e pressure mee enchoto nabo, kelo metaa ore ilairakuj mikaja, mees esiai. Neeku keyieu ake oltung'ani ning'uraa nyoo, ning'uraa ina siai e biotisho enye tenkaraki esiai oolairakuj. Aning oshi eji indim ake aishoo oltung'ani olairakuj obo teneeku duo transplant ashu teneeku measisho ilairakuj, toliki iyiok about. Ore entoki edukuya enaa naaji ena nikitejo ore eton aa acute naa kidimi atushuku oltung'ani metisidana nyoo, metisidana ilairakuj, ekinchori irkeek neesi sii dialysis. Ore entoki edukuya oshi naiteruni naa dialysis oltung'ani. Naa ore peesi dialysis oltung'ani naa keji oshi pee eitukui nyoo, aituku ilo chafu nedoli tenaa keshukunye nyoo, osesen. Kake ore peebaiki chronic naa ore chronic naa keeku ilo chafu ake ilo katitin uni mikinkoni aja, mikintukui aituku aitayu ilo chafu neeku naa amu mekure ees mekure ees ilairakuj inyoo Esiai. Esiai. Ore naa amu mekure ees ilairakuj esiai ore oshi nena mashinini naa peetum ninche aikuna aja, aitukuo nitayu entoki nanare nikoni aja, Nitayuni. Nitayuni amu etaa naa chronic mekure eikaja, Easisho. Mekure easisho kake keya taa naa kegol ina siai enyoo, keya naa kegol ina elaata Kesipa. E dialysis. Ina naaji paayieu naikilikuan daktari amu amaa tenebaya naaji oltung'ani ina stage naa measisho pii ilairakuj neeku dialysis eloito, kakwa golikinot naaji eyau tiatua osesen? Ore naa amu itodua ilo chafu keeku ketii anyoo, ketii osesen. Neeku ore naa etii osesen keeku naa ore oltung'ani ore ninye enkinosata endaa miyieu, ore tenaa niteru oltung'ani memory metaa mikaja adamisho aitobiraki, itoning'o niteru oltung'ani asasu, ore enkare tosesen niteru niteru nkulie enkae shoto muj osesen aikaja arruoyo tenaa emonyua amu etarruoyie naa nyoo, naa ore ele chafu naa osumu naa kelo ainyial inyoo, kelo ainyial olikae sesen. Neeku taa ore oshi entoki edukuya naa dialysis. Ata ake teneji mekure easisho ilairakuj loltung'ani naa keesi dialysis. Ore eesi dialysis naa piitukui piitukui piitukui. Kake ketii iltung'anak oobaiki ewueji metaa nejo enaikash tenatum inyoo, tenatum transplant atum olairakuji lolikae tung'ani. Ore apa tenkata enkiterunoto naa ore apa olairakuj oyieuni naa oltung'ani loota enibaikinore amu ore sininye osesen loltung'ani naa keyiolou ajo mee erubata osesen lai ena neeku keyieu nitayu naa keya oshi ni reject neeny osesen inyoo, kidney neme enino. Kake ore oshi taata tenkaraki technology netaa kimatch ake ata oltung'ani liai wueji naa ekindim aishoo nyoo, ekindim aishoo olairakuji. Neeku keetae taa oshi ina naa kepuoi nitayuni olairakuji loltung'ani ashu oltung'ani oishiu ashu oltung'ani laa ore eloito nejo entayu olairakuji lai paa ore oltung'ani olotu anyamal. Netumi Nishori. aiko neja, netumi aishoo. Neeku taa keetae taa ina oolairakuj aa keishori oltung'ani nyoo, aaripaki olairakuji metaa kikaja, metaa keasisho. Kake ore ina naa ninye ebayie katukul teneeku meesisho nyoo, Etabayie duo musho. Ee neeku meesisho meesisho ilairakuj. Kake ore sininye ina mee duo enenkishon metaa kelo sininye nebaiki ilarin, keji ore oltung'ani oishooki olairakuji naa kebik ilarin oobaya esiana naje. Ee. Neeku miindim duo atotona pii Iton duo amu keponaa nkolong'i, keponaa ilarin. Kayieu ake najoki olaing'urani lai le Enchipai TV logira naa asujaa iyiook, ebaiki nitii ang' nigira aing'or ena kipindi enaa enitoning'o oldakitari vile enetejo, eton ake kiata hopes. Teneeku iyata ina moyian, eton ake kiata hopes amu keetae ina siai naa e transplant. Ore naa kigira aapuo aidip, ebaiki netii iltung'anak loing'orita iyiook naa kebiot ilairakuj lenye. Kai iko pee i prevent ena moyian pee metum ake? Ore eninko pee inko naaji ena moyian pee mitum naa ore oshi biotisho oltung'ani naa kenare nenare oleng nesuj oltung'ani. Ore oshi enyamali oormaasai naa kejo enoshi moyian ai ake, enoshi moyian neeku kebikoki Nemelo aing'oru kebikoki oltung'ani nyoo? Emoyian. Kebikoki emoyian. Naa tenelo nining ajo kaaya oldasina, kaaya lubot naa shomo sipitali. Nebaiki nikijokini ekimpimoki nkulak nedoli ajo ketii nyoo? Olchafu. Ore ake peedoli ajo ketii olchafu naa keya oshi naa kebik ina moyian keji ake matabak te antibiotics nemening. Kake kenare naa ilo mikitabaki nyoo? Ina moyian terishata naado metaa nishiu. Ore sii tenaa ena siai oorpayiani tenaa saa zingine nibok inkulak naa meyieu nibikoki nyoo? Meyieu nibikoki ina moyian. Ore akeyie emoyian oolairakuj naa kenare oltung'ani nikaja? Ning'uraa pee melo ake aikaja? Aaku metaa meesisho nyoo? Ilairakuj. Meesisho ilairakuj aasisho pii amu kegolu naa amu mpaka piitum inyoo? Mpaka piitum irkulie airakuj. Olaing'urani lai le Enchipai TV, ore naa kigira aapuo aidip ena kipindi kayieu ake najoki oldakitari peeliki irmaasai amaa naaji teneeta oltung'ani teneeta nkilikuanat niyieu nikinkilikuan ashu kiyieu nikibaiki toliki sii ajo tiai kindim aanoto. Ekidimimi aatooshoki esimu ashu iwoshokiki Enchipai TV namba naishori intae pee itumtumu aatooshoki iyiook inyoo aatooshoki esimu. Ore duo taata kitii enewueji neji Irenius, St Irenius Hospital tenewueji te Ngong, sipitali sidai oleng naa itum baare teneeku iewuo tooltung'anak ootaana naa kebakisho aitobiraki. Nikitejo ashe tenkaraki sipitali duo taata naihosta iyiook tena program. Ashe oleng daktari, inchoo naa iyiook erishata ino pee kiponu naa aiteng'en irmaasai imbaa oolairakuj. Ashe. Naa kayieu ake najoki iltung'anak pookin otii ang teniata entoki niyieu nilimu ashu teniyieu ninkilikuanishore Dr. Isaac, ekiata Facebook page naa Enchipai TV, nikiata Instagram, nikiata Twitter, nindim sii atoosho esimu Nikiata olmosori naapishana nabo ile, ile naudo, ile naudo, ile naudo. Ashe oleng tenkata ninchoo iyiook igira aing'or ena kipindi. Kishukunye tenda wiki kigira apuonu aiteng'en intae imbaa e biotisho. Biotisho ang.